Marbang lutadka ané tani régam lopé asin asé líkyela lun lutad lukolo ngo Megoram Payeng bí. Bottarung lugor lupangko gíné 14 August longkílo Longo Lobung ager tarungém lalíkla Majuli modum lokké taut érang Dambukial Pobuk Pogo ukumlo Longo Lobung ager tarungém lalíkla ai kangkanopé bulu ager ajonné gíkumsula kébangko bangka émna kinmodung. Taut éralok nérkíkpé néring rusuko, taut opelokké bojerungko pégupé tosula pégupé atlam kokki bulu aipé médír lígdanna sé doying sé mélampé aima doyingpé iyeku, kapidoném taut lokké pégupé atpé ikan édém bulu nérkíkpé rusekko sekka émna kinmodung. Mélampé ainam légapé taut opelokké pégupé anné opé tautpé atkupé lagido manggom kapé imolo aidokun édém rusek sekka émna kinmodung. Kébang abu Digen Taid la kébang ébíng Onil Taid ké dagkurki ír pongkurpé Majuli modum lokké taut érangé ai kangkanopé mélampé pupo jarponam légapé dokké taut lokké akon akon opínpé pégupé anné opé kírídémgom nérkíkpé rusek sekla kapé mélampé taut érapé iladokun édém rusuka émna kinmodung. Sé doying sém kinmoto ngoluké Marbang lutadlok agom tígoné Monoj Taid bí. Taut opín kébaso légapé, silok karjosuchi kébaso légapé, so, agom. Ngolu যোৱা 31/7/2022 sondok tariklo Selek Míríng ukum lottalo, sé ngoluk Majuli modum taut opín kébangko balenna létagai, édé kébadém silo ngolu sé Majuli Dambukial Prathomik Bidyaloy longéso gíkumsula ngolu bulum anustanik bhabe karjobhar dém orponam légangé sé kébasém badu. So kébaso ngolu kébané bípé ngolu Majuli modum sok légapé Onil Taid mé tolíktak, odok kébang abupé Digen Taid mé tolíktak, Majuli Dambukial dolu dokké, odokké démpé odoiso ngolukké dek ko kadung, 31 joniya committee ko gothontak, édé committee dok jugedi, sé ngoluk Majuli modum araso ngoluk taut opíné সিঁচৰিত হৈ থকা appídém gokkumsulangkula ngolu lékopé ngoluk taut opé ngoluk kendriyo committee dopé gíladopé, ba ngoluk ager kírídé mai kangkanpé gerradopé émna silo ngolu rusagum ségla, sé kébasém balentak, odok ngolu apané din kírído aru aralo, sé ngoluk taut opíné okolo kapduji, ngolu geriyémna silo kolokké bulum daitto dém orponna, ngolu kébadém batak. Silo kébané bíngkosin kadung baru, kébang abu, kébané bíngkosin silo taut opín kéba sokké kébangané, kébang abu kadung, kébané bíngkola kébang abu kom. Je, sé taut mane pégulo gídung. Odok ajjouko doying kídar éné. Ngolu gíné 31/7/2022 tarik do Selek Namoni Majuli, Selek Rongomonso pé ngolu appíng doying kídém ngolu aikangkanpé kísar munsuka, édé nok tatkamípé, édé kisuman khetrot édémípé, taoté pégom émna kisuman ngolu major pora ফালৰি কাটি বিভিন্ন জেগা kídí émpé lusuldung. Gotike édé agom kídém lédílopé airupé tar mane aikumapé iyé, édé ba bemar donam ageropésin pínga aikum émna mésula ngolu. Édé lumur gamura ba anmur sula duné tani kídém, mamur sula duné kídém, idé kébang sokki ngolu ayopé bulum lupanggela, siloké longé sokké nolu tautpé itokubongka, pégu amik opíndém tígyobongka émna ngolu lupapé émna silo ngolu. Taut opín kébaso légapé, silo karjosuchi kébaso légapé, so, agom. Ngolu যোৱা 31/7/2022 sondok tariklo Selek Míríng ukum lottalo, sé ngoluk Majuli modum taut opín kébangko Balenna létagai, édé kébadém silo ngolu sé Majuli Dambukial Prathomik Bidyaloy longéso kumsula ngolu bulum anustanik bhabe karjobhar dém orponam légang sé kébasém badu. So kébaso ngolu kébané bípé ngolu Majuli modum sok légapé Onil Tayín mé tolíktak, odok kébang abupé Digen Tayín mé tolíktak, Majuli Dambukial dolu dokké, odokké démpé odoi so ngolukké dekko kadung, 31 joniya committee ko gothon tak, édé committee dok jugedi, sé ngoluk madum, Majuli modum araso, ngoluk taí dopíné, isorito hoi toka appídém gokkum sulangkula ngolu lékopé, ngoluk taí dopen, opé, ngoluk kendriyo committee dopé, gíla dopé, ba ngoluk ager kírídé mai kangkanpé gerra dopé émna silo ngolu ruségém ségla, sé kébasém balentak, odok ngolu apéné din kírído, aru aralo, sé ngoluk taí dopíné okolo kap duji, ngolu geriyémna silo kolokké bulum daitto dém orponna, ngolu kébadém batak. Silo kébané bíngkosin kadung baru, kébang abu, kébané bíngkosin silo taí dopín, taí opín kéba sokké kébang ané, kébang abu kadung, kébané bíngkola kébang abuko. Je, sé taí dé mane pegulo gídung. Odo ajjouko doying kídar éné. Ngolu gíné 31/7/2022 tarik do Selek Namoni Majuli, Selek Rongomonso pé ngolu appíng doying kídém ngolu aikangkanpé kísar munsuka, édé nok tatkamípé, édé kisuman khetrot édémípé, taí té pegom na, kisuman ngolu major pora phalori kati bibhinno jega kídí émpé lusuldung. Gotike édé agom kídém lédílopé airupé tar mane aikumapé iyé, édé ba bemar donam ageropésin pínga aikum émna mésula ngolu. Édé lumur gamura ba anmur sula duné tani kídém, mamur sula duné kídém, idé kébangí sokki ngolu aiyopé bulum lupang gela, silokké longé sokké nolu taípé itokubongka, pegu amik opín dém tíkyobongka émna ngolu lupapé émna.